Hrơi anai hrơi tlâo, hrơi Khua tal tlâo amăng thun đăo A. Tơlơi klă hmư̆ brơi tui ơi Markô pô mơyang čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Ta mă Markô mơ̆ng črăn 4, mă mơ̆ng glông 1 truh pơ glông 20. Yêsu pơphun pơtô dơ̆ng ƀơi hang ia rơsĭ. Sa khul lu lin pơtôm pơƀut tŏm Ñu. Hơnŭn Yêsu đĭ dŏ be̱r amăng song ƀơi ia rơsĭ. Abih khul ană plơi pla dŏ ƀơi lŏn ter hăng ia rơsĭ. Yêsu Khua yua tơlơi pơhmutu đah mơ̆ pơtô kơ gơñu lu tơlơi. Amăng tơlơi pơtô Ñu laĭ kơ gơñu: Hmư̆ bĕ, anai pô sai pơjeh tơbiă nao sai. Jing lơ̆m ñu sai, đa lê̆ gah jơlan hăng čim rai čoh ƀơ̆ng abih. Đa lê̆ djơ̆ lŏn rơga, lŏn ƀu hmâo đơi ôh, gơ̆ čăt mơtam, yua kơ gơ̆ ƀu hmâo lŏn dơlăm ôh. Hăng lơ̆m yang hrơi tơbiă ia hăng, yua kơ ƀu hmâo akha, hơnŭn gơ̆ krô hĭ. Đa lê̆ amăng rơ̆k drơi, rơ̆k drơi čăt đĭ juă hĭ gơ̆, hơnŭn gơ̆ ƀu mơboh ôh. Đa lê̆ djơ̆ lŏn hiam, gơ̆ mơboh đĭ tui, jing tui hăng ba rai. Đa 30, đa 60, đa 100. Laih anŭn Yêsu Khua laĭ: Hlơi hmâo tơngia pioh hmư̆, hmư̆ bĕ. Lơ̆m Yêsu Khua dŏ hơjăn, ƀing pô dŏ tŏm Ñu hrŏm hăng khul ƀing 12 tơña Ñu boh tơhnal kơ dŭm tơlơi pơhmutu. Hơnŭn Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Brơi laih kơ ƀing gih thâo bruă mơyang dêh čar pơtao Adai. Samơ̆ kơ ƀing gah rơngiao, djŏp mơta leng kơ brơi amăng tơlơi pơhmutu soh đah mơ̆. Gơñu pơglôh mơta lăng samơ̆ ƀu ƀuh ôh. Gơñu pơđing tơngia hmư̆ samơ̆ ƀu hluh ôh. Huĭ dah gơñu wơ̆t glaĭ hăng hmâo tơlơi pap ñai. Laih anŭn Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Ƀing gih ƀu hluh ôh tơlơi pơhmutu anai, hơnŭn hiư̆m ƀing gih amra thâo hluh? Djŏp tơlơi pơhmutu lĕ, pô sai pơjeh či lê̆ sai hiăp, ƀing gah jơlan ƀơi arăng sai hiăp, či lê̆ lơ̆m ƀing gơñu phrâo hmư̆, Satan rai mơtam mă đuaĭ hiăp sai laih amăng pran jua gơñu. Kar kaĭ mơ̆n, ƀing sai djơ̆ lŏn rơga, anŭn ƀing pô lơ̆m gơñu hmư̆ hiăp, tlao hơ̆k čơkă mơtam, samơ̆ gơñu ƀu hmâo akha ôh amăng lăm. Gơñu grong ha amăng kơluh đôč. Laih anŭn lơ̆m hmâo tơlơi pơtơnap ƀôdah kơpĭ yua kơ hiăp, gơñu rơbuh mơtam. Hăng ƀing pơkŏn, ƀing sai amăng rơ̆k drơi, anŭn ƀing pô hmư̆ hiăp, samơ̆ dŭm tơlơi pơngŏt kơ rơnŭk anai, tơlơi pơdrŏng sah plư plưp, hưp ham kơ dŭm anŏ pơkŏn mŭt tơma, juă hĭ hiăp, hăng hiăp ƀu hmâo mơboh ôh. Laih anŭn ƀing sai djơ̆ lŏn hiam, anŭn ƀing pô hmư̆ hăng čơkă hiăp, hơnŭn mơboh đa 30, đa 60, đa 100. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Krist Khua. Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, hrơi anai ơi Markô ñu ngă gơ̆ng kơ ƀing ta. Ñu ngă gơ̆ng, ñu mơ̆ tơlơi pơhmutu, 12 čô kơiăng ñu kiăng nao sai pơjeh. Lơ̆m ƀing sai pơjeh, ƀing iăng ñu sai pơjeh, hrup ƀing ta mŭt đaŏ anai mơsĕ mơ̆n. Sai pơjeh djơ̆ amăng lŏn, amăng lŏn, čim čoh ƀơ̆ng hĭ, ƀing ta tui anŭn mơ̆n. Lơ̆m ta mŭt đaŏ, ta čih anăn tơ anăp sa Khua Yang. Tơdang ta ƀu tui ôh tơlơi Khua, lơ̆m anŭn ta hngah lui, ta rơbuh mơ̆ng tơlơi răm rai, rơbuh mơ̆ng tơlơi yang sat tŭ juă. Lơ̆m ñu sai pơjeh amăng lŏn rơga, lŏn rơga ñu čăt mơ̆n, tơdang ñu tơmô kha đơi ôh. Ƀing ta mơsĕ mơ̆n, lơ̆m ta mŭt đaŏ, ta gir kơtir, lơ̆m ta mŭt đaŏ, ta pơñŭ laih, ta tlao hơ̆k ta pơñŭ, ta gưt mơ̆n ta yơh. Laih pơñŭ laih, laih anŭn ta čơkă drơi jah, ta hngah lui Khua. Ƀrư̆ ƀrư̆ ta lui tui yang sat plư plač ta mơ̆ng lŏn tơnah anai, tơlơi hưp ham kơ lŏn tơnah, kơ drơi jan. Anŭn yơh. Pô Khua Yang sai pơjeh amăng rơ̆k drơi. Rơ̆k drơi wang ta rai gơ̆, Khua rai gơ̆, boh pơthom boh đơi ôh. Lơ̆m ta mŭt jơnum, ta đaŏ pơñŭ laih. Ƀrư̆ kơ hrơi ƀrư̆ ta ataih tui mơ̆ng Khua Yang. Ƀrư̆ ƀrư̆ hrơi ta kơƀah tui tơlơi iâu laĭ. hăng tŭ rơmơ̆n pran jua ta, ƀu čang jơnum, ƀu čang sinh hoạt ôh. Anŭn khua lĕ, ta sai pơjeh djơ̆ mơ̆ rơ̆k drơi, rơ̆k drơi kuang hĭ tih. Lơ̆m khua sai pơjeh amăng lŏn hiam. Lŏn hiam ñu mă boh 30, mă 60, 100. Lơ̆m ƀing ta mŭt sai pơjeh lŏn hiam, pran jua ta đaŏ kơjăp, khăp kơtang. Lơ̆m ta gưt kơ Khua Yang, ta čang iâu laĭ, čang jơnum. Lĕ ta nao ta ƀu huĭ kơ yang sat ôh. Yua kơ ta hmâo bruă khua jao laih ƀơi lŏn tơnah anai. Ta gir kơti ta iâu laĭ, ta ƀu dưi hngah ôh, tơm bruă khua pơhiăp. Ta pơhmư̆ brơi, čơđai kơnăm mơmŏt, ta kiăng hmư̆ brơi tơlơi klă. Tơlơi djik djak kơ ta tŭ mơ̆n, ta ăt gir kơti tơlơi hmư̆ hiăp klă Khua Yang mơ̆n. Ta ƀu huĭ ôh kơ yang sat plư plač ƀơi lŏn tơnah anai. Ta gir kơti ta iâu laĭ, anŭn yơh yôm phan biă. Lơ̆m ta khăp, čang ĕp tơ ayŏng tơ amai, lơ̆m anŭn yơh Khua Yang dŏ tơm ta. Ta gir kơti ta iâu laĭ, tơm hrơi tơm mông, kiăng kơ khua dŏ tơm ta nao. Anŭn ta hmâo, anŭn ta nao ta pơhmư̆ brơi tơlơi hiăp Adai, tơlơi klă Khua Yang čih laih ƀơi Markô mơ̆ hră hiăp anai. Anŭn ta gir kơti lơ̆m anŭn ta nao ta ƀu huĭ kơ hlơi pô, ta djă sa hră sat ta đŏk. Ta pơblang brơi kơ ană ƀôn sang ñu ka ƀu thâo ôh, lĕ tơlơi hră hiăp. Lu mơnuih djik djak kơ Khua Yang, djik djak kơ hră hiăp anai. Anŭn yơh Khua Yêsu djai ƀơi kyâo bơrkal. Kâo rơkâo tơm anŭn. Amen.